you, Holy Spirit of God. 1 Thessaloniciens chapitre 1, le verset 10. Non, e mo pou ansenn sa avek trwa verse de Labib, e pou mo explik seki mo pe anvi dir azordi. Amen. Zot pre? Amen. 1 Thessaloniciens, le chapitre 1, le verset 10. 1 Thessaloniciens, le chapitre 1, le verset 10. Zot gagn li, zot dir mwa amen. Amen. Et pour attendre des cieux, mo lir li apartir du verset 9, pou zot kapav konpran. On raconte à notre sujet quel accès nous avons eu auprès de vous et comment vous êtes convertis à Dieu en vous détournant des idoles pour servir le Dieu vivant et vrai, et pour attendre des cieux son Fils qu'il a ressuscité d'entre les morts. Le verset, seki ena plim nek souligne. Jésus qui nous délivre de la colère à venir. Jésus-Christ pou delivre nou de la colère à venir. 2 Timothée, 2 Timothée le chapitre 3, le verset 1. 2 Timothée le chapitre 3, le verset 1. Zot gagn li? Amen. Mo fer lalektir. Sache que dans les derniers jours surgiront des temps difficiles. Sache que dans les derniers jours, pou ena bann letan difisil. Get to kamarad, dir li, pou ena bann letan difisil. Amen. 2 Rois, le chapitre 1. 2 Rois, le chapitre 1, le verset 1 à 8. Et c'est ça le thème de mon message aujourd'hui, mo koz ar zot enn ti moman. Me mo ti anvi fer zot konpran ki letan pou vinn vreman difisil bann zour a venir. Amen. C'est une bonne nouvelle. Parce que la Bible claire, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut et repose à l'ombre du Tout-Puissant. Sa se lesperans ki nou ena. Amen. Le verset 1 à 8. Moab se révolta. 2 Rois, le chapitre 1, le verset 1 à 8. Moab se révolta contre Israël après la mort d'Achab, et Ahazia tomba par les treillis de sa chambre haute à Samarie et blessa grièvement. Il envoya des messagers et leur dit : « Allez consulter Baal-Zébub, dieu d'Ékron, pour savoir si je survivrai à cette blessure. » Amen. Samem taler mo pou explik zot. Baal-Zébub, samem ki dan le Nouveau Testament, bann la dir Jésus Christ est le prince de Belzébub. Amen. Mais l'ange de l'Éternel dit à Élie le Tischbite : « Lève-toi, monte à la rencontre des messagers du roi de Samarie et dis-leur : Est-ce que parce qu'il n'y a point de Dieu en Israël que vous allez consulter Baal-Zébub, dieu d'Ékron ? C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel : Le lit sur lequel tu es monté, tu n'en descendras pas, car tu mourras certainement. » Puis Élie s'en alla. Les messagers revinrent auprès d'Ahazia et leur dit : « Pourquoi revenez-vous ? » Il leur dit : « Un homme est monté à notre rencontre et nous a dit : Allez, revenez vers le roi qui a envoyé et dit : Ainsi parle l'Éternel : Est-ce que parce qu'il n'y a point de Dieu en Israël que tu envoies consulter Baal-Zébub, dieu d'Ékron ? » Je dis à Dieu merci pour ce parole. Père, dans le nom de Jésus-Christ, Papa, mo loue twa, mo dir twa mersi, Papa, pou to parol. Lord, I pray, e mo le loue twa, beni sa parol la. Mo priye twa ki sakenn dant zot, zot pou met sa an pratik e ki zot kapav konpran sela, Papa, dans le nom de Jésus-Christ. Mo loue twa. Lord, Holy Spirit of God, I need you. Mo lie tou bann pwisans de ladverser, mo atas tou bann lobstak de ladverser, mo ranvers tou so bann plan e tou bann lespri de la distraksion, I bind it. God, mo amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol, au nom de Jésus-Christ. I need you right now, Holy Spirit of God. I bless your name. Amen. Tous to kamarad, dir li, ena bann letan difisil ki pe vini lor. Ena letan difisil. Amen. Swiv mwa, mo pa pou long, me mo pou demann zot, li inportan seki mo pou partaz avek zot. Amen. La premie soz, se ke ena letan difisil ki pe vini lor later. Ekout mwa bien, boukou parmi nou, nou pa pe tro konpran, swa nou pe deklar pa konpran, mo pe koz dimoun andeor, mo pe koz de bann kretien, me nou, nou kone ke dan sa dernie tan ki pe vini la, tou kiksoz, gete zot, mo pran lexanp, mo kapav koz fran avek zot. Azordi, nou trouve ke tou kiksoz pe vinn difisil. Ayo frer, ki ou pe dir? Mo pran enn lexanp. Get reaksion de ou vwazin mem anver ou. Get lemond mem kouma pe evolie. Tou kiksoz pe tourn alanver. Dimoun pe vinn pli move. Dimoun pe rod plis de rises. Dimoun pe koze so kamarad plis. Mo pou dir zot enn zafer dan nou domenn, dan tou lakaz, kan pe gete, tou dimoun pe fer deklarasion kont so misie, kont so madam. Problem, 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 problem partou. Mo pa kone si zot pe dakor avek mwa. Lafrans gagn Koup di Mond, li kraz partou. Letan pe vinn difisil. E Die, Zezi Kris finn fini dir letan. Le liv de 2 Timote, Pol adres a Timote, li dir, kar dan le dernie tan, letan pou, nou bizin fini met sa dan nou latet. Fode pa nou expect. Mo kapav fran avek zot. E zot pe swiv mwa? Pa expect ki pou ena bann bon kiksoz. Prepar nou. Mo pran enn lexanp. Nou kapav pe ale dan nou travay, nou panse lontan dimoun ti pe koz bien avek nou. Expect ki dimoun kapav maltret ou aster. Savedir fini prepar oumem. Letan pou vinn vreman pli difisil. Lavi pou vinn difisil. Me, tann mwa bien, ena enn kiksoz extrememan inportan dan lavi de bann kretien. Enn seve pa pou tom depi to latet san li rann kont a Die. Amen. Savedir ki nou lavenir, li asire. Amen. Boukou dimoun parle, dir, "Mo frer, letan pou vinn difisil." Wi, mo pran lexanp, azordi nou kapav pe gete tout kalite problem, sirkonstans, sitiasion pe pase. Me azordi nou pou al gete, frer, toultan dimoun dir sitiasion difisil. Me ki nou pe bizin fer? Larepons se ki nou pe bizin fer, frer? Kouma nou kapav prepar nou? Mo ti dir sa vandredi, fer kouma dir enn siklonn klas 4 pe vini. A warning, cyclone class. Non, non, li bizin koumans par enn, pa kapav. Ok, enn siklonn pe vini, enn depresion, li sanze, li vinn enn fort depresion, li pe vinn enn siklonn, li vinn enn siper siklonn. Letan kouma nou pe swiv li, nou, par rapor sa siklonn la, ki nou bizin fer? Prepare. Amen. E kan mwa, personn zame finn dir mwa mo bizin prepare, kan mo finn etidie mo papa, mo mama, mo trouv mwa kan mo ti tipti, mo nek al aste lafarinn, al aste labouzi, al aste sa, aste sa, aste sa, koumans gard dan lakaz, prepar nou. Parski poukwa ena bann moman de difikilte ki pe vini? Erezman, mo dir zot fran, ena boukou parmi nou, nou kone kisavedir lakaz lapay, lakaz tol. Mwa, mo konn enn tigit lakaz beton, lamwatie ranz lamwatie, kan gagn kas ranz lot lamwatie. Hey. Zordi ki nou gagn tou bann zanfan ki gagn, mo dir, tou sir ta. Amen. Mwa, mo rapel, mo pran lexanp, mo nana ti pe vini, mo ti tipti, mo ti pe trap bato. Mo ti pe donn li koudme. Nou kone bann letan difisil. Zot la mem? Amen. Zot la mem? Mo ti pe dir enn zafer, mwa, zot les ale si prezante. Amen. Me seki mo pe anvi partaz avek zot. Mintnan finn ariv ler pou nou dibout e koumans prepar nou. Amen. Parski letan pou vinn difisil. Nou kone ena enn problem a Lil Moris. Problem a Lil Moris, se, mo pou et fran e mo pou koz avek zot, nou Morisien kretien avek enn C kapital, nou tro dan enn zone de konfor. Nou pa'nn gagn okenn persekision, nou pa'nn gagn nanye, tou zafer korek. Nou pena nanye dan nou lakaz, alo mwa, to kapav donn mwa tigit diri kot twa. Kifer? Parski nou pa'nn konn difikilte dan lavi. Mintnan, mo pou dir zot enn zafer fran, letan pou vinn pli difisil. Mintnan, letan pou vinn telman difisil ki kelkepar, atansion, mo pe kapav pe dir li bien profetikman. Dan ou travay, ou kapav trouv tou dimoun pou vir kont ou. Parski sa lalimier ki dan ou la pou fer bann la agase. Ou bizin fini gard ou for. Demin, mo pa kone, mo pe kapav koz sa bien dan lavi enn dimoun. Demin, fer atansion, ou rant dan ou travay, ou trouv patron ki ti telman kontan ou, inn aret kontan ou. Mo kapav dir zot enn zafer? Labib dir twa pa fer konfians a lom, fer konfians a Die. Amen. Pa met to regar lor li, li zis enn om, li. Pa li ki pou fer to lapey, se Die ki pou pourvwar pou donn twa li. Amen. Pa inkiet twa de landime, kar sak zour sifi sa penn. Se enn sel kiksoz, frer, me mintnan ou pe rakont tou sa la, pe fer nou gagn per, frer, me ki pou arive la? Mwa pe fer personn gagn per, mo pe met zot ki'nn ariv ler lontan ou pa ti ena enn boukliye, koumans pran boukliye aster. Amen. E se sa azordi ki mo partaz enn tigit avek zot. Ti ena enn zistwar kot Akab mor, ti ena enn lerwa, nou fek lir. Lerwa la, li, qu'est-ce qui se passe? Set rwa, li Li kone ki ena enn Die vivan dan Izrael. Sa ena de fwa ki Die li an koler, parski tou seki Die finn fer devan lizie de sa pep Izrael la, bann la finn trouv Lamer Rouz ouver, bann la finn trouv Die lor enn montagn ki pe koz a son pep, e Die finn dir klerman, to pran sa, to dir sa to bann zanfan, e to pas sa de zenerasion an zenerasion, ki bann la pa finn fer. Lerla finn ariv enn sertenn moman, bann la finn koumans tourn ver bann idol, bann la finn tourn ver Baal. Me ti ena enn kiksoz, azordi sa lerwa la ki li finn tourne, a sa lepok la, li finn tourn anver, li tonbe depi so leskalie dan so lakaz, li al dir so bann serviter koumsa, al get Baal-Zeboub. Ki e Baal-Zeboub? Sa dan le Nouveau Testament, zot trouv bann la dir koumsa, se par le prince des démons ki li pe sas de demon. Par Belzebub, Belzebub, Baal-Zeboub, Belzebub. Zot pe konpran mwa? E Baal-Zeboub, se ki? Se le dieu des mouches. The Lord of Flies. Amen. E zot kone kot mous abitie fer letour. Zot kit le Die d'Israël, zot al ver Baal-Zeboub pou al demann li eski mo pou geri. Die dir, tir mo serviter ki apel Eli. Eli, leve, al dir li, napa pou desann lor sa lili la. Eski to kit tou sa, to kit le Die ki finn fer tou sa kiksoz la, to al konsilte Belzebub, the Lord of Flies? Pe reflesi zordi? Ok, reflesi bien. Konbien dimoun kit Die al dir koumsa, al demann enn dimoun tap so laport, to kone, donn mwa enn konsey, atann, mo pa kone ki mo pou fer ek sa sirkonstans. La personn pa pou koz. Mo sir pou sorti taler, personn pa pou koz. E Die dir koumsa, konbien kikenn, konbien kikenn. E le tem de mo mesaz azordi, dan le dernie tan, enn kiksoz ki sa legliz la pou bizin aprann, y compris mwa osi. Parski kan mo pe pres a zot, mo pe pres a mwa osi. Bizin aprann konsilte Leternel. E azordi, le tem de mo mesaz, mo pou explik zot klerman ki bizin fer pou konsilte Leternel de A a Z. Zot pou konpran wazan net seki mo kapav dir. E li inportan. Parski azordi, napa fer enn erer ki zame ou fer. Al demann enn lot dimoun enn konsey ki limem li pa kone ki li pou fer. Ou deza demann enn dimoun enn konsey, to pa kone, to kone, pa kapav dir, to kone, sey sa. E nou prefer ekout li dan plas ekout Die. Frer, mo demann Bondie, Bondie pa ekout mwa. Ok. Ok, mo kapav fran avek zot. Eski se twa ki pa'nn konn tann Bondie, swa Bondie ki pa'nn koze? Se twa ki pa'nn konn tande, swa se Die ki pa'nn koze? Mwa, mo ena enn kiksoz kan mo get sa Labib la, Die kontan met dialog. E lot fwa la, mo ti pe etidie le liv d'Habakkuk. Enn zoli, mo'nn apresie, mo esper zot kapav apresie kan mwa, mo'nn apresie. Habakkuk koz ar Die, Die reponn li. Habakkuk koz ar Die, Die reponn li. Se Die ki ankor pe koze. Me lefe seki pe arive, se sa ki nou pou travay tousala zordi. Mo pa pou long, mo pou kourt e bref, me mo le ki zot donn mwa tou zot latansion. Azordi, Die permet nou bizin montre zot kouma konsilte Die. Premierman, premie reg ki inportan, fode kan ou al konsilte Bondie, pa al konsilte Belzeboub, pa. Se ke zot bizin rekonet ki ena enn Die ki pre pou tir twa dan to sirkonstans e li tousel li bizin Bondie dan to lavi. Mo pa kone, petet personn zame finn ansegn zot sa, me glwar a Die, li pa enn azar zot pe asiz la zordi. Mintnan, zot pou gagn linstriksion, zot pou tande, zot pou met an pratik. Mintnan, mo anvi, o non de Zezi Kris, atraver de laparol, ki zot lavi napa parey. Amen. La premie soz, seki mo anvi dir zot, aret konsilte X, Y, Z. Ou kapav vinn demann, eski mo kapav, paster, eski mo kapav demann enn konsey? Wi. Me la premie soz, pa konsilte ou paster tan ki ou pa konsilte Die avan. Pa konsilte ou vwazin, ou mama, ou papa, ou bann konsiltan. Frer, mo bizin dan mo travay, mo enn gran biznesmenn, mo bizin konsiltan. Non, le pli gran konsiltan de tou le konsiltan, se Die limem. Amen. Si to ena to biznes dan so lame, nanye, to pa pou crash, to pa pou gagn okenn problem. Amen. Si to ena to fwaye dan so lame, nanye pa pou arive. Amen. Boukou de fwa, mo pran lexanp, nou al anver, mo kapav fran, nou al anver kamarad dan travay, nou dir kamarad la, to kone, e mo fwaye, bolom pe manz mo lavi, mo pa pe kone ki mo fer. Linn divorse trwa fwa, li. Li, linn divorse trwa fwa. Li pou donn ou konsey enn ti mama, al konpran ou aster. Amen. E si Zezi Kris ti la, dir mwa, wi, to'nn divorse trwa fwa, ek sa katriem ki to ete la, se pa to mari. Apre enn ti mama, li pou donn ou konsey. Non, legliz, please. Non. Konsilte Die avan tou. Amen. E Die finn, pou mwa personelman, Die, kan Die get sa, mo gagn linpresion Die ena koler. E konbien parmi nou, Die ena koler, kan nou sipoze vinn demann li kiksoz, nou al demann li kikenn. Y kikenn. E kan li pe gete, dir, "Ayo, papa, kisannla to pe al demande?" Non. Tous to mem zordi, apartir zordi, mo pou demann Die. Amen. Zot la mem? Amen. Ok. Mo kapav kontigne? Amen. La premie kiksoz ki inportan pou demann Die, nou pou al get li dan laparol de Die. Amen. Amen. E ozordi, mo anvi fer zot konpran sa. Pena gran formil, tou seki nou finn aprann, li la mem. Me selman nou bizin met li an pratik. Zot pare? Amen. Amen. Nou ouver nou Labib. Nou ouver nou Labib. Thank you, Holy Spirit of God. Ouver nou Labib, enn pasaz tou dimoun kone, me mo anvi zot lir li zordi. Zeremi. Zeremi 33, 3. Mo ena enn nouvo version de Labib avek mwa. Mo anvi nou lir li dan sa nouvo version de Labib la. Epi nou pou ouver liv Ebre 10, 19, Ebre 11, le verse 9. Zot gagn li la? Komie konn nimero telefonn Bondie? Amen. Zot gagn li? Mo lir li. Eski mo kapav lir li dan mo version de Labib? Zot permet mwa? Amen. Invok mwa, pran lesel, to monte ziska lesiel. E mo pou reponn twa, mo pou anons twa de grann soz. Sa li pou pran boukou letan pou to pran sa lesel la, to mont, monte pou vinn ziska mwa, parski mwa enn Die ki mo kasiet. Non, me finn ekrir dan mo Labib. Non, me ki'nn ekrir dan zot Labib? Mo pe vinn serye la, mo pe riye, get mwa, mo pe riye. Amen. Mo serye la, mo extra serye la. Mo pa le personn riye la. Invok mwa, pran lesel, to monte ziska mo lesiel. To mont, monte ziska to zwenn mwa, mo pou anons twa bann kiksoz gran e kase, parski mwa, mo enn Bondie ki kasiet. Mo ena problem dan mo Labib? Wi. Ou sir? To pe defie mwa la? Wi. Ena problem dan mo Labib? Wi. Non, nou ena problem dan nou lamars spiritiel. Amen. Mo pa kone kouma ena defwa, anfin, Die permet, mo kapav dir li azordi, Die finn donn mwa le don de lansegnman. Sa se le don ki Die finn donn mwa. Amen. E sa, mo pa merit li, mo pa kone kouma mo'nn gagn sa, mo pa'nn demande, se li ki trouv, mo trouv gras a so lizie, li'nn kapav donn mwa sa. Amen, amen. Me seki mo anvi ansegn zot, mo pa kapav pli ansegn zot ki sa. Comment se fait-il que Die finn dir, kri ver li, invok li, konsilte li? Li pa'nn dir twa, li pa'nn dir twa fer enn zafer difisil la. Pran lesel, nou mont, monte, mont, monte, 2 mwa, 3 mwa. Kan to fini mont sa lesel la, lerla to pou trouv enn laport, to pous li. Tousala li pa'nn dir. E ena enn kiksoz seki mo'nn aprann enn sekre dan Labib. Ti ena lafiy de Jairus ki pou et, li pe mor. E ariv enn moman, Labib version anglez, li dir koumsa, Jairus finn take God at his word. Li pran Die lor so parol. Sinp. Nou bizin ena defwa pran Die lor so parol. Sinp. Boukou dimoun pran, e dimoun panse ki lavi spiritiel li konplike. Li pa konplike, si ti konplike, premie dimoun, mwa, mwa ti pou la. Li pa konplike. Tous tomem, dir, mo lamars avek Die, li pa konplike sa. La premie soz, se ki erer ki nou fer, nou panse pou konsilte Bondie, se enn gran kiksoz. Non. E azordi, ena trwa letap osi fasil ki mo kapav partaze. Konsilte Die, li sinp. Zezi dir, si to anvi priye, rant dan to lasam, ferm to laport. Le Père qui trouve toi dans le secret, li pou retourn twa dan le sekre. Amen. Ena kiksoz ki lavi kretien de Lil Moris pe bese, se lavi de priyer. E zordi, mo anvi fer zot konpran ki san lapriyer, pa pou kapav fer nanye. Nou kapav gagn bann gran minister, nou kapav trouv bann minister ena bann mirak, prodiz. Wi, li bon nou trouve. Boukou de fwa nou resevwar prezans Bondie atraver de lonksion Bondie. Me kan il s'agit de nou lamars personel avek Bondie, sa mo poz enn kestion. Eski Die inn dir nou, li difisil pou demann li? Mwa, mo kontan verse la koumsa. Li dir, invoque-moi. Mo pou reponn twa, mo pou montre twa. Li, li pou montre nou bann kiksoz gran e kase. Amen. Li sinp, invoke, konsilte, rod li, kriy ver li. Dan ki langaz mo kapav dir sa ankor? Demann li. Amen. E li inportan ki sakenn dant nou zordi la, sak kikenn, nou bizin ena enn kwin ki nou kapav ferm sa laport la, dan tou desizion ki ou ena pou pran. Segner, mo pa pe kone ki mo pou fer. Segner, mo pe priye tank mo zanfan, mo pa kone ki kolez, ki lekol mo pou al. Bizin enn dialog avek Die. Amen, amen, amen. Dan tou to lavi, toulezour, met Bondie. Demann li. Zot la mem? Mo pran enn lexanp. Mo kapav donn zot enn lexanp. Ti ariv enn sertenn moman de mo lavi, mo zanfan ti rant dan enn klas, Jesharila ti rant dan enn klas. Mana dir mwa koumsa, to kone, sa profeser la pli bon ki sa lot profeser la. Enn paran, ki ou bizin fer? Mo pena sa labitid trase koupe la. Malerezman, si pa sanz ladres so la, non, non. Pa mwa sa, pa mwa. Sa lekol la mem, laba nou pou amene, si li pou vinn intelizan, se Die ki pou rann li intelizan. Amen, amen. Ariv enn sertenn moman, mo trouv, vre, mo trouv lot profeser la pe fer sa, mo demande. Ou bizin demann Die, Segner, ki mo fer? Mo santi enn lape, demann, res djombo trankil. Parski profeser la, dan klas la, mwa ki'nn swazir, mwa ki'nn mete, mwa ki'nn anvwaye. Amen, amen. Pa inkiet twa de rien. Bizin enn dialog avek Die, tou desizion de ou lavi, tou, tou, tou. Amen. Ou desizion de ou lavi, ou bizin met Die ladan. Amen. Frer, ki mo bizin dir? Mo pran enn lexanp. Ou ena kikenn pou ena pou al marye? Ok. Segner, mo rant dan to prezans, Segner, mo pa tro konn priye, paster pe dir mwa invok twa, mo pe invok twa. Enn tipe pli fran, hein? Amen. Segner, mo demann twa, Segner Die, paster dir mwa demande, me mo pou demann twa. Segner, eski sa garson la vremem vinn de twa? Segner, mo fer enn zafer avek twa zordi. Si li vinn de twa, to amenn li. Si li pa vinn de twa, to bay antre. Ou'nn invoke la? Eski ou krwar le grand Dieu des cieux? Ou krwar avek ou bann parol ou kapav inpresionn li ek sa parol la? Ou parol zame, tann mwa bien, zame, zame ou kapav inpresionn Die ek ou parol, ek ou lintelizans. Die pa get parol ni lintelizans, Die get ou leker. Amen. Si ou konn dir li nek de mo, pou mwa, le pli gran lapriyer ki mo kapav baz mwa an referans, se lapriyer de Yonggi Cho. Yonggi Cho pa ti konn Bondie, mo deza donn zot sa. Li pa konn Die, ti ena enn tifi, ti ena tiberkiloz. Get so leta ki li ti ete, ti ena tiberkiloz, kan li ti pe dormi lor so lili, li gagn live and direct lesiel. Dan so lakaz pa ti ena twa, zot pe konpran ki mo pe rod dir zot? Amen. Kan li pe get lao, li trouv lesiel. Ti mizer. Ariv enn sertenn moman, ti ena enn tifi ki ti pe vinn donn li laparol de Die. Enn tifi, li vinn etidie, ti etidie, me li pe pase, pe partaz laparol. Sa mo ankouraz bann zenn, avek tou dimoun, partaz laparol. Pa aret partaze, demin nou pa kone kot sa kapav vini. Amen. Demin ou kapav pe asize, ou trouv enn kikenn nek dibout, dir, "Ey, ti ena tel dimoun, ti tel nom, li ti met tel kouler iniform, ti vinn donn mwa laparol." Ou dir, "Be mwa sa." Nou pa kone, enn om de Die nek dibout atraver de twa, me to kone kantite rekonpans, toulezour li priye pou twa. Twa, to trouv tou kiksoz pou arive dan to lavi. Amen. Samem ki mo dir zot, napa res trankil kan parl laparol, kan nou ena pou parl laparol de Die. Amen. Zot amen? Tifi la finn donn li Zezi Kris, finn aksepte Zezi Kris. Mintnan finn ariv ler pou tifi la ale, ena tiberkiloz. Kan li ena tiberkiloz, Tifi la pe kit li, pe ale, ariv enn sertenn moman dan so lavi, li santi li delese, sa tifi la ti vinn so kamarad. Li ena enn dernie lier despwar, li pena kas, li pena nanye. Tifi la, so meyer kamarad pe kit li, pe ale, li napa kone. Tifi la dir li, "Be mo pe bizin retourn dan mo vilaz, mo pe bizin ale." Li dir li, "Ok," finn kit li. Se swar la mem, li asiz li lor so lili, pe get lao, li pe dir, "Misie Zezi Kris." Parski li pa kone kouma li apele. Li dir, "Misie Zezi Kris, sa dimoun la finn donn mwa Zezi Kris. Zordi mo demann twa si vreman to reel, geri mwa." Instantaneman, so ti gagn geri. Amen. Amen. E zordi, li pe dibout. Li pe pres laparol de Die. Amen. Poukwa? Atraver enn sinp lapriyer ki li krwar, li invoke e Die pou reponn. Amen. E azordi, invoke li sinp. Mo terminn mo premie pwin. Invoke, al sers Die dan ou moman personel. Ou pa konn priye, li pa enn problem. Die pou reponn ou lapriyer. Amen. Si ou leker li ase sinser, "Segner, mo napa kone kouma pou priye. Segner, mo demann twa, ed mwa. Segner, mo demann twa, parl a mwa. Segner, mo demann twa enn direksion." Atann e konpran e trouve ki Die pou reponn to lapriyer. Amen. Zot amen? Amen. Tous maximum dimoun dir nou bizin invok Lesegner. Zot amen? Amen. Nou ouver nou Labib dan le liv de Ebre 10, 19. Mo lir sa de verse la. Premie kiksoz ki li inportan, nou bizin dir, mo bizin vinn ver Die. Ebre 10, 19. Eski nou kapav lir sa verse la kouma li pe dir dan laparol? Ok. Amen. Ebre 11, 9. Zot pare? Amen. Nou res konsantre, nou res konsantre, nou res konsantre. Ebre 10, 19. Nou lir li ansam? Nou lir li dousman, dousman. Dir, Die atann ki mo koste ar li. Die pa le mo konsilte Belzeboub. Amen. Die anvi ki mo demann li kiksoz. Ekout mwa. Pou mwa, mo dir zot fran, ou kone ki mo pou vreman ofanse anver mo bann zanfan? Amen. Mo bann zanfan demann mo vwazin pou kado mem bisiklet. Mo pou trap touletrwa. Si mo pena enn sang dan mo lerin, mo rod enn zafer, mo pou rins touletrwa. Mo dir li, enn kiksoz pou al, mwa mo to papa, pou al demann vwazin bisiklet. Amen. Kisannla met twa lor later? Mwa. Zot pe konpran sa gravite de sa sirkonstans la, la? Amen, amen, amen. Zot amen, mo kone mo bann zanfan pa koumsa. Me mo pe pran lexanp. Pran li pou zot, zot ena trouv zot zanfan al demann vwazin. Mo papa pa pe donn mwa portab, kado mwa portab. Mo get ou reaksion, ou pe riy mwa, riye. Mo get ou reaksion. Zot pe konpran ki gravite? Amen. E azordi nou ouver, get ki li dir. Ainsi donc, frères, 10, 19, jusqu'au verset 23. Ainsi donc, frères, nous avons l'assurance d'un libre accès au sanctuaire par le sang de Jésus-Christ. Amen. Kisannla pe anpes twa rant dan lesiel? Personn. Personn. Apros twa, vini. Parski Zezi Kris, enn fwa pou tou, le san dezanimo pa finn kapav lav lepese, akoz sa ki tou le lane, repetitivman, ti bizin redone, verse disan tou le lane, bizin. Me mintnan, enn fwa pou tou, Zezi Kris finn rantre, finn vers so prop disan. Mintnan, to kapav apros twa avek asirans devan Die. Amen. Amen. Get ki li dir, le verset 20. Accès que Jésus a inauguré pour nous comme un chemin nouveau et vivant au travers du voile, c'est-à-dire de sa chair. Et nous avons un souverain sacrificateur établi sur la maison de Dieu. Get le verset 22, li inportan. Approchons-nous donc d'un cœur sincère. Amen. Avec une foi, non, non, mo lir dan ansien verse, ekout mwa, ekout mwa, dan mo nouvo version de la Bible. Approchons-nous donc avec une échelle, nou bizin mont, monte, mont, monte, ver Die. Li dir sa? Non, non. Li dir, approchons-nous donc d'un cœur sincère, avec une foi pleine et entière, le cœur purifié d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'un faux pur. Confessons notre espérance sans fléchir, car celui qui a fait les promesses est fidèle. Die linn dir li pou beni twa. Kri ver mwa, mo pou reponn twa. Savedir li pa enn manter, li. Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir. Priye twa pou enn travay, Segner, eski sa travay la vinn de to volonte? Si sela li vinn de twa, to donn mwa li, si pa vinn de twa, to tir li. Fini, to invoke. To krwar ki sa ti lapriyer la finn mont ver Die? Amen. Me se tou. Demin, kan Die pou gete, li pa pou dir twa to'nn al konsilte Belzeboub. Die pou gete, pou dir, wi, mo zanfan inn konsilte mwa, inn demann mwa. Akoz ki linn konsilte mwa, inn demann mwa, mo pou akord li sa lagras, mo pou ansegn li, mo pou montre li lavwa, seki li bizin swiv. Amen. Zot la mem? 11, 11, 11, 11, 6, 11, 6. 11, 9. Thank you, Holy Spirit of God. 11, 9. 11, 9. Amen. 11, 6 plito, 11, 6 plito, 11, 6 plito. Wi, li dir: Or, sans la foi, il est impossible de lui faire, de lui plaire, pardon. Or, sans la foi, il est impossible de lui plaire. Celui qui approche de Dieu doit croire qu'il existe et qu'il récompense ceux qui cherchent lui. Amen. Dieu récompense, get sa parol la, li vre. Die pou rekonpans seki pe rod li. Si to krwar, mo pou dir twa enn zafer, si eski to ena enn desizion inportan pou pran, to'nn vinn dan lamezon de Die, to'nn vinn dan to lasam, to'nn ferm laport, to dir, Segner, eski li dan to volonte mo pran sa desizion la? Eski Die, dapre so parol, le liv Ebre 11, verse 6, ki li dir? Seki rod li pou rekonpans li. Savedir, si to'nn vini pou rod Die, Die pou rekonpans twa parski to'nn finn fidel pou adres li enn lapriyer. Lasoz ki pli inportan, mo pe trouv sa pe diminie o nivo de Lil Moris. Personn pa pe ansegn kretien pou priye. Li inportan, se sa mem labaz de nou lavi. Demann Die, priye, rod, Segner, mo demann twa, ed mwa. Segner, mo met sa lazourne la devan twa. Ed mwa, diriz mwa, gid mwa, protez mwa. Mo pe dir zot al priye, boukou dimoun panse ki lapriyer se enn gran teknik de 3 er tan, 4 er tan, kan ou pe rant dan lasam, ou bizin sorti. Non! Se enn sa, ou pe ale dan bis, adres ou lapriyer a Die. Ou pe lav ou lasiet, priye Bondie, ou pe kwi ou diri, ou pe vers ou diri, ou pe soufle poukni. Demann Die, priye, demande. Dan tou moman ou pe begne, e lev to lavwa, sant ver Die. Ninport ki moman, mintnan, mo pa kone si pa, mo anvi tir sa dan zot latet, boukou dimoun pans ki lapriyer se enn montagn. Non, se enn zwa de viv. Amen. Ki to pe kapav kominik avek enn Papa ki gran, ki vivan. Mintnan finn fer sa vinn enn zanr, kouma dir kelkepar, ayo, bizin priye, bizin met la, bizin, non, non, non. Zordi alez twa. Tir tou sa bann fardo, mo anvi zot tir tou sa fardo lor zot latet la, tire papa lor zot ledo. Kas sa, tir sa, sa bann routinn, sa bann kiksoz la. Oh Père, je te loue, je t'adore, tu es le Dieu des rois. Vinn sinp. Segner, mo pa konn priye, papa. Vers to lang. Amen. Ed mwa, tir mwa ladan. Segner, dan sa maladi la, mo nepli kone ki pou fer. Per, tir mwa, sap mwa. Per, ed mwa dan mo sirkonstans ki mo pe pase dan mo finans. Per, ed mwa, mo kriy ver twa, to finn dir dan to parol, si enn malere kriy ver twa, Segner Die, to pou reponn li. Amen. Arete sa bann relizion la. Ou ena enn letan rant dan ou salon, ou pena enn plas trankil, gete ki ou pou fer. Mwa, mo deza trouv bann om de Die, telman zot lakaz pena plas, li rant dan loto, li priye. Ena kikenn pena plas, li al dan so lakwizinn, li, ah, gete kot ou anvi. Amen, amen. Ou ena enn teras deor, gete kot ou anvi. Leper ki pou trouv twa dan lesekre, li, li pou ekout twa. Amen. Li enn lazwa sa pou priye. Pa trouv li enn lourdor, yo, gramatin, zot leve, paster demann leve 6 er priye. Met ou ti bone lor ou latet, met ou bann ti soset, res, rant dan prezans Bondie la, loue li, glorifie so nom, egzalte li, kouma ou ete, ou seve pa pengne, li napa pou get sa li. Ou Ou met enn polo, enn mes inn sorti la. Lizie napa pou get sa, li. Leker. Amen. Zot la mem? Amen. Mo pa kone, sipa mo pe, bann kas sa bann lasenn la. Amen, amen, amen. Die li reel, swa reel anver Die. Amen. Ayo per, to pou rant dan prezans Bondie, to kasiet to defo. Me li pe trouv twa, kifer to bizin kasiet to defo? Segner, pardonn mwa, mo pa konn priye, mo zame paster inn prese, zordi bizin priye, pandan mo ankor 3 an, 4 an, mo pa'nn priye, papa. Me mo vinn fran avek twa zordi, me ed mwa. Amen. Fran avek Die. Amen. Avan mem parol sort dan to labous, li kone ki li pou dir twa, li. Tou seki ve dir lapriyer. Lapriyer la mem ve dir invoke, ve dir delivre, savedir lapriyer la mem ve dir mo kriye, bizin priye. Sinp. Zame ou priye dan ou lavi, koumans par 5 minit. Tigit par tigit, li pou devlope. Zot la, mo pa pou res tro lontan lor la. Amen. La deziem soz, se ki gran erer ki nou fer. Tann mwa bien. Premie, nou finn fini rantre. Mo pe koz de tem pratik e teknik. Mo fini rant dan lapriyer, enn gran problem ki nou fer. E le gran problem, se sinp. Segner, mo priye, mo demann twa, Segner, de sa garson la, se dan to volonte sa. Segner, to sir sa garson la, mo bizin kontan li. Nou anvi tann enn lavwa dir, we, sa zanfan la. Seki pe pran not, pran not. Le liv de Psaume 46, verset 10, li dir twa koumsa, "Be still and know that I am God." Res trankil e kone ki mo Bondie. Amen. Ena enn kiksoz ki nou marke. Kan lepep Izrael ti devan Lamer Rouz, li dir, Die dir, Moiz dir, Moiz lev so baton, dir, "Reste trankil e regarde ladelivrans ki Die pou opere." Amen. Ena enn kiksoz ki inportan, Die, deziem kiksoz ki inportan, premie se lapriyer, deziem, nou bizin konn fer Die konfians, nou bizin be still. Be still, se kwa? Res trankil. Pa zis tchouk-tchak, me nou ariv enn moman ki mo apel sa lapasians. Amen. Ena enn moman kot la mo fini adres a Die, taler mo pou vini kouma, mo pou explik zot kouma Die parle e dan ki fason Die parle. Me lasoz ki mo anvi partaz avek zot azordi, nou bizin, kan nou demande, nou bizin konn atann, ena enn gap. Tann mwa bien, Die dir kouma, mo plan, se pa to plan. Boukou de fwa nou rod fer nou plan vinn plan Bondie. Boukou de fwa, mes voies sont pas tes voies. Boukou de fwa nou rod fer nou sime vinn sime Bondie. Tann mwa bien. Die li souverin dan lesiel. Se so lagras ki li permet nou diriz nou. Nou pa kapav obliz li e dir li kan ou ki ler ou ki moman. Twa ki bizin tchouk-tchak e atann. Amen. Zot la mem? Amen. Kan to pe atann bis lor bis stop, to kriye, to sante, to zape, bis la pa pou vini dan ler ki ena pou vini, pou vini. Savedir si to kriye, to zape, to sote, savedir se twa ki pe fatig twa, parski kan bis la ena so ler pou vini, sirtou bann bis CNT de Lil Moris, se siper. Kan li ariv so ler pou vini, li pou vini. Se twa dan sa moman la, be still and know that He is God. Mo pou dir zot enn zafer ki pe rod dir. Tchouk-tchak to lemosion, tchouk-tchak to linpasians. Mintnan, kan mo demann Die, Segner, mo pran lexanp, mo pran lexanp la, hein. Segner, mo pe priye pou to donn mwa enn garson, enn tifi, enn tel zafer, enn tel zafer, pou mo marye. To'nn demande, to pa pe sir si pa sa dimoun la sa, to pe anvi tann li zordi, to ena enn problem ar twa. To bizin aret to mem, e to bizin les Bondie revel twa si pa li vinn de Die ou non. Amen. Savedir ki mo pa pou fer nanye dan sa bann moman la la. Mo pou res trankil. Mintnan, dan res trankil, vinn la trwaziem kiksoz ki inportan. Premie, mo priye. Deziem, mo res trankil, seki mo aret mo lemosion, mo aret fatig mwa, mo aret pran traka, mo aret pans isi, mo aret pans sela. Mo tir mwa andeor, mo atann e mo fer Die konfians. Amen. Ok, mo pran enn lot lexanp. Fer kouma dir, enn kikenn dir twa koumsa la, nou bizin parti pou ale. Nou pa pe kone si pa sa vinn dan volonte Bondie. Tan ki nou pa gagn enn repons absoli ki sa vinn de Die ou pa, nou tionn bonn resans. Zot pe konpran mwa la? Amen. Mo fer enn aplikasion pou enn travay, mo pa pe trouv nanye pe arive, koumans al tap laport. A, B, C, D, zot pe konpran? Non, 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 tionn bon, tionn bon. Pa tap laport personn, pa al konsilte bann Belzeboub. Consultez Dieu. Amen. Nou res an plas. Si sa vinn de Dieu, twa to le Dieu des cieux, twa to pou ouver lamer rouz, to pou ouver sa dan mo lavi. Mo res trankil. Mo gard mo lemosion trankil, mo gard momem trankil e mo atann. Deziem kiksoz ki inportan, atann, dir atann. Mo demande, mo atann, mo gard mwa kalm. Mo gard mwa, mo gard mo zorey, mo explik zot la aster. Trwaziem kiksoz ki vinn inportan, mo termine. La troisième chose ki inportan aster, nou bizin konn tann de Dieu. Amen. Pou nou tann de Dieu, ki nou bizin fer? Premie, mo'nn priye. Deziem, mo'nn atann. Aster, nou pou parl d'enn kiksoz ki Dieu li parle. Ekout mwa, mo pou et fran avek zot. Si zot krwar ki Dieu pa parle, mo pou dir zot azordi, Dieu parle a plizier fason, fer nou ki nou pa konn disern so lavwa. Amen. E mo'nn deza explik zot sa dan liv de Jean, kot Dieu ti parle atraver de Zezi dan letanp, bann la ti krwar mem enn loraz sa. Se nou ki nou bizin konn tande, dir mo bizin aprann tande. Amen. Parey kouma nou ti grandi, nou ti tipti, mo papa ti montre mwa koze, li ti montre mwa kouma mo bizin tann li, kan mo kriye li, kan li kriye mwa, mo bizin tann li. Me ce sont des choses ki nou bizin abitie dan nou lavi spiritiel. Aster, apartir azordi, mo pou montre zot kouma nou bizin tande de Dieu. La soz kouma nou bizin tande de Dieu, se pa enn gran teori ou kelkepar. Non, non, li sinp, li. Dieu parle, nou, nou bizin atantif. Li inportan nou atantif, nou konn ekoute. Dir, mo bizin aprann ekoute. Bizin aprann ekoute. La premie soz ki Dieu parle, se Dieu parle atraver de so parol. Nou abitie larg sa o nivo de legliz, pa dir Dieu pa'nn koz ar twa kan to Labib pa'nn ouver. Oh. Si to pa pe lir Labib, sa montre ki to napa pe tande. Parski Dieu, premierman, li parl atraver de so parol. Frer, mo pa konn lir, pa kas latet, pa enn problem sa. Laparol de Dieu, se samem ki Dieu servi pou lir. Mo rapel, ti ariv enn sirkonstans, mo sorti travay, mo vini. E ofet, pou et fran avek zot, kan mo sorti travay, mo vini, se te pa letan pou al dormi, parski sa masinn lave ki'nn pase la. Zot pe konpran mwa, mo pe dir bann sirkonstans difisil. Mo rant lamezon, se mo labitid sa, mo pran enn ver dile, mo fer enn ver dile, mo dir, Segner, dan bann moman sirkonstans, mo kapav fran avek zot la, si. Amen. Dan bann moman dife, ena defwa, vremem nou pa kapav priye. Nou telman tourmante. Zot pa parl zamor. Mo santi enn de dir, ay, we, mo osi mo kouma li, en. Wi, dan bann moman de difikilte, vremem, ena defwa, nou pa kapav priye. Me nou bizin lafors. Amen. Lerla, seki mo'nn fer sa zour la, mo'nn fer enn tas dile, mo'nn asiz mwa lor latab, mo'nn ouver mo Labib. Premie verse ki mo tape. Mo tap lor enn verse, Dieu dir koumsa, parey kouma bann zwazo finn et, bann la finn rod met bann file lor zot, bann la finn esape, ainsi c'en est-il pour toi. Nanye pa pou ariv twa, nanye. Mo dir, Segner, mo ale, mo al rant, enn parol, Dieu parle, enn parol, mo pran sa, mo rant dan lapriyer, mo al dodo gramatin, mo leve tou korek. Amen. Dieu parle, me selman fode nou kapav ouver Labib la. Amen, amen. Dir, mo bizin ouver Labib. Bizin ouver Labib. Fer li, eski mo kapav dir zot enn zafer? Fer li vinn enn parti integrant de zot lavi. Lematin, zot leve, zot priye, zot lir enn tigit Labib. Zot pe gagn tan pou al travay, pa enn problem, zot rant dan bis, pa bizin gagn onte aster pou ouver enn Labib. Pran enn ta pocket Bible laba. Pran li, mo donn zot li kado, gagn kado sa. Met li dan zot pos, kan zot pe ale dan bis, zot ouver, zot lir. Kan ariv leswar, avan zot al dormi, priye, apre lir. Poukwa? Kan zot lavi spiritiel pou vinn healthy, zot lavi spiritiel pou vinn enn lavi spiritiel an bonn sante. Amen. Zot la mem? Amen. Aster, premie, se Dieu parle atraver de so parol. Savedir, seki mo ankouraz zot, zot bizin lir Labib. Sa parol kan to pou lir la, Dieu pou koz avek twa. Frer, mo pa konn lir, li pa enn problem. Kan to pou vinn dan prezans Bondie, la foi vient de ce qu'on entend vient de la. Kan to pou vinn dan laprezans de Dieu, Dieu pou parl atraver, get la, mo pe koz boukou, mo pe ale. Me mo panse bizin enn parol pou twa ki to bizin tande. Amen. Enn parol, mo pa kone mwa, mo pa konn nanye mwa. Sa ler ki mo pe koze la, mo pe zis download, mo pe prese, download, prese, download, prese. Seki mo pe dir, mo'nn kapav dir enn kiksoz, me selman kan to'nn pran li pou twa, sa pou fer twa dibien dan to lavi. Amen. Zot pe konpran mwa? Amen. Dieu parle osi atraver de bann parol de laprofesi. Kan kikenn lev so lavwa, donn enn parol de laprofesi, Die parle atraver de bann parol de laprofesi. Die parle atraver de bann shan. Mo pa kone, ena boukou bann kikenn, bann ansien ki la, bann shan finn transform zot lavi. Zot la mem? Akoz sa ki mo ankouraz zot, swaye aler pou vinn dan zot reynion. Amen. Lerla ki pou arive kan zot pou tann sa bann shan la, bann shan la pou transform zot lavi. Zot la mem? Die parle atraver de bann shan. Zot pre la? Nou koz reel. Die parle atraver dimoun ki ou pa kone. Amen. Ou fini priye. Mo pran enn exanp. Ou pe rod enn dimoun pou marye, ou priye, se pa sa. Ou sorti lor sime, enn dimoun nek vini dir, "Ey, korek, ki manier, korek twa?" "Wi, korek, sa va bien, mersi." "Wi, tel zafer, tel zafer." "Ey, mo tann dir to pou al fianse ek sa dimoun la, hein? Wi, me kouma to konn sa, twa?" "Non, me mo ena dir mwa, me selman pa enn garson pou twa al marye, sa." "Kifer pa enn garson pou al marye?" "Me to pa kone, twa." Vre, mo pa ti kone sa. Kisannla fer sa? Oh, oh, oh. Kisannla fer sa? Ok. E defwa ou pe ale, ou telman down dan bann sirkonstans, ou enn bis nek pase, bis la nek pase, dir, "Don't worry, be happy." Le hasard. Ey, mo ti pres sa, anfet. Amen. Li existe sa, li existe bien. Non! Le hasard pa existe. Ou kapav pe monte, ou down, ou pe pas dan lopital, ou pe ale, enn kikenn nek met enn t-shirt, dir, "Jésus t'aime." Ey, kouma sa? E zis sa zour la, li bizin met sa semiz. Li ti anvi met enn lot semiz, li. Li ti anvi met enn lot linz, enn t-shirt. Amen, amen, amen. E to dir, "Jésus t'aime", to dir, "Tahi, Bondie, kan to vinn pa dir, swa for, pran kouraz." Zot la mem? Ena bann kiksoz ki Die fer. Zot la mem? Amen. Eski azordi zot pou invok Lesegner? Amen. Eski azordi zot pou priye? Amen. Die parl atraver de miltitid. Miltitid. Zot kapav pe rod enn solision, enn kamarad nek vini pe badinn, badinn ar twa dan to travay, pe rod enn solision, enn zafer inportan dan to travay. Enn kamarad vini badinn, badinn ar twa, kan li pe badinn ar twa, li donn twa solision, li ale. Me si to ena invoke, Die pou donn twa. Amen. Si to pe trouve, e mo donn zot enn dernie pwin, mo termine. Si to pe trouve nanye pa pe arive, to bizin konn enn zafer. Die deryer lekran pe organiz enn zafer. Amen, amen. Zot trouv enn dimoun pe ranz enn televizion ki kase. Ou pa pe trouv zimaz, ou. Ou pa pe konpran nanye, ou. Li pe organize. Li dir, "Me televizion pa pe," li dir twa, li pou bon la, atann. Atann. Tous to kamarad dir, "Atann. Li pou bon la, atann twa, li pe organize la, atann. E mo lekran la pa pe zwe ditou, atann do. Nanye pa pe arive, atann." To anvi mo donn twa enn travay, nek zimaz, nek de dimoun, nek pe bouz-bouze kouma, swa to donn enn travay 4G. Full definition. Me pou repar sa travay de full definition, donn mwa letan. Mo pe travay li. Mo pe travay to lavi la. Die dir, atann. Ena enn meyer, atann, tchombo. To pe trouv zis lekran. To pa pe kone deryer senn la ki pe arive. E kan to pa trouve la, mem to lafwa, non, non, pa letan. Lafwa, lafwa, c'est une démonstration de choses qu'on espère. Bann kiksoz ki mo pa trouve, mo krwar. Mo pa pe trouv li, atann. Atann, fer Die konfians, atann. Frer, mo pe rod fer sa proze la, pa konfians, atann. To ti pe rod ranz enn lakaz zis de letaz, ki kone to pou gagn kat letaz. Atann, atann, wait, wait. Die ena bann meyer pou nou. Mo rod fer sa, ayo, mo pe rod enn dimoun tousel dan mo lavi, mo rod. Atann, tansion gonaz vini. Atann, atann, atann. Mo pou donn twa le meyer. Fer li konfians. Priye. Still, atann. Konn tande. Amen. Die pou servi mem labous bann dimoun. Mo rakont zot enn zafer vit, vit. Wi, wi, wi. Sa evennman ti arive zis avan mo met enn promosion. E sa, mo etone, mwa, me la mo kone Die inn koumans koz sa dan enn fason extra. E mo pou dir zot ki Die mem parl atraver de bann dimoun ki pa konn twa. Bann la koumans adres mwa, mo pa le tro koz sa o nivo koumsa, me zot pe konpran ki mo pe dir zot. Bann la finn koumans adres mwa, Le tit de mo prosenn promosion, san ki mo ti mem, mo pe rod telefonn mwa, dir mwa, "Ou mem sa?" Mo dir, "Non, non, non, pa mwa sa." La mo dir, "Me kouma sa pe deroule?" La mo koumans konpran ki Die pe koumans travay kiksoz dan lemond spiritiel. Mo ti al lasirans pou al pey lasirans. Mo trouv enn bonom sinwa vinn asiz kot mwa. Ou konn bann bonom sinwa? Zot met savat leponz. Me selman zot ena boukou kiksoz, me selman zot met savat leponz. Zot vinn asiz kot mwa, kan li pe asiz kot mwa, li pe koz koz ar mwa, li pe dir mwa, "Ou enn dimoun paret bien zenn, isi, laba, lot, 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 lot." Ase so kamarad inn vini. Kan so kamarad vini, get sa, mo reprezant enn bon kamarad. Li dir, "Bon," li dir, "Get sa, mo prezant zot fitir sef inspekter." Li pe vini, li pe dir tou, mo pe get li, mo pe get li, mo pe dir, "Mwa, be vre sa, pa fer nanye." E apre de, trwa zour, mo al devan laport de stasion Pope isi, anfin. Mo ale laba, enn droge nek tap so lestoma, akoz zis mo dir li enn ti bonzour. Li dir mwa, "Bondie pou beni twa, pou donn twa to promosion." Amen. Parski zame mo inn dir enn droge bonzour. Nou dir enn droge bonzour, aprann dir. Amen. Gagn boukou benediksion. Amen, amen. Mo ale, mo dir li bonzour, kan li bonzour, li soke, madam, mo sort dan planet Mars. Li telman kontan, li dibout omilie sime, li tap so lestoma, fo dir, "Bondie pou beni twa." Efektivman. Amen, amen. Die servi labous de bann dimoun ki to pa mem kone. Amen, amen. E pou beni twa. Amen. Zot pe konpran mwa? Amen. E azordi, mo anvi partaz sa de tou mo leker avek zot. Si dan enn moman to pa pe kone ki to pou fer, atann. Amen. Die ena le meyer pou twa. Amen. Die kontan twa. Die anvi gat twa. Amen. Me, mo met enn konklizion. Napa al konsilte Belzeboub. Nou met nou debout la aprezan.